သက်တော်မင်းဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasīlena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anupagamma bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.